dito sa Philippine Airlines. Aming buong pusong pasasalamat sa ating mabuhay milers sa patuloy na pagtangkilik sa ating flag carrier. Hinihiling namin sa lahat ng ating mga pasahero na manatili lamang sa kanilang itinakdang upuan sa kabuuan ng ating lipad. Ayon sa mandato ng Civil Aviation Regulations, kung kayo ay nakaupo sa exit row, mangyaring basahin ang passenger briefing card. Kung nais ninyong lumipat ng upuan, agad na ipagbigay alam sa inyong mga cabin crew. Isang karangalan na kami ay makapaglingkod sa inyo ngayong araw na ito. 本日はフィリピン航空にご搭乗いただき誠にありがとうございます。マブーハイマイル会員の皆様、いつもご利用いただき心より感謝申し上げます。機内ではあらかじめ指定された座席にご着席いただくようお願いいたします。また、非常口座席をご利用のお客様は民間航空法により非常口に関する安全のしおりの内容を遵守することが義務付けられておりますので、出発するまでに必ずご一読ください。